Hayi. Ngithi angibonga ukuthi uvuma sisihlangana. Lalela mfethu. Owethu ngiyamthanda. Futhi indlela engimthanda ngayo ifana ncamashini le ndlela obuthanda ngayo Maruna. Lizwa. Awuhlwa nezinto ongazazi. Sino owethu. Sedlule into eziningi kabi. Ongeke uzuunderstand. So awukwazi wena ufike la. Uzotshela mina ukuthi you love owethu more than any man ever could. Awusahle kamhlophe. Bonke ukuthi yonke engiyenzayo leyo. Ngiyamthanda owethu. Cela ukuthi lento sixazulule njengamadoda. Ngivumele ukuthi ngimnakekele. Kanti-ke nami ngizocela-ke ukuthi ungidedele. Udlalele kude nowethu. Ngoba owethu usezobona unkosikazi wami. Yazi, bonke bengitshela ukuthi fika kwami la ngizoyibonakalisa kona njengomngane mhlambe kuzoshintsha izinto noma kube ingconywana nje. Ikusasa lami nowethu libaluleke kakhulu kulalomngane bethu. Ungibheke kahle mina. Angena umngane abantu benza umculo bhedayo. Lanjim for mogatsa ka o botse o bega re kang baby. O batla. How motho sa go notice motho a dijo fela sa ha re tshware. Ene bona gem. Ka mo so ka re ka se go notisetsa lunch. No, ba fana ba le banya o phela ba fitlhile gape. Ba push up. Ba kukisa ba usa transformer baby. Wa bantsho dark city and ba re tlo last 3 days. Happy. Ba etsa di petrol bombaro ba lo shisa ntlo ya ntlo ya cancel. Ukuthi babe. And what's my number fisto? Dilo tsa ke di tsena ka nna ke di rata tse snacks. So, what do you in the meantime, Bato? Ebe ke mo bona tsanang teng my love. No. Ya pepe ne ke re tla pata hlogonyana ko motong wa gago go di Egyptian court na motho ka more. Ao mara mthaga. Re dlale fatentse te betong fistos. E nkhuphele hle mogatsaka. Beta. Mo reka solar panel. E solar panel ya turna ke na tsheta ke resa. Mo reka kerisa. Re ke resa. Mo reka kerisa. Be sharp. Amara pe. Mbage. Ah, bye bye. Baby. Ya gratane.